Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kestion nimero 1, frer an Islam e ser an Islam, kestion anonim, enn misie, li finn kont enn madam ki marye, kite, ena enn zanfan, e li pe dir ki papa la pa pe dakor ki so tifi marye ar li, parski zot gagn onte, sipa ki zafer. Alor, donk, li, li pe dir eski li kapav marye avek sa tifi la diskretman, parski li enn sipor pou sa tifi la e sirtou pou li pa viv dan haram. Alor, repons ki nou kapav donn li, se ki ou bizin kone kifer papa la pa pe dakor ki ou marye ar so tifi. Si papa la ena rezon, nou bizin aret la mem. Par exanp, enn dimoun ki ou pena travay, ou enn somer, oubien enn dimoun ki ou lavi pa bon, oubien ou bann tranzaksion pa bon, alor donk, definitivman, papa la ena rezon, ou bizin pa marye. Me si ou pena okenn problem dan ou, ou enn dimoun ki pie, ou enn bon dimoun, ou travay, ou kapav pran responsabilite sa madam la, alor donk, imam dan ou landrwa bizin koz ek papa la, fer li konpran ki enn tifi bizin enn misie dan so lavi. Si papa la pa konpran mem, lerla bizin get dada la, ki kapav debout ar li. Sinon, si pena dada, alor, madam la so garson, si so garson finn atenn laz piberte, sinon, madam la so frer, si pena frer, so neve. Si pena personn, lerla enn imam ki rekoni dan Moris oubien enn sosiete kapav marye tifi la avek ou, inshallah. Kestion swivan. Kestion, eski enn dimoun, si inn arive, li finn fer retar? Enn dimoun, si inn arive, li finn fer retar, li finn vinn Jummah, e imam fini mont lor mimbar. Eski li bizin ranplas Zohar oubien li kapav fer Jummah? Parski li finn konpran ki zour Jummah, ena bann anz ki debout devan masjid e zot pran prezans bann dimoun ki vinn masjid. Kan imam mont lor mimbar, zot ferm zot dosie, zot rant dan masjid. Ki vedir, dapre li, sa vedir li pa et rekoni ki li finn prezan dan Salatul Jummah. Me anfet, sa hadis la pe koz konsernan verti vinn Jummah. Me par kont, mem ou'nn vinn tar, ou deza record, parski kiraman katibin, de anz ki lor kot ou zepol, zot pe ekrir ou bann aksion. Pena okenn krint dan sa kote la. Par kont, si ou finn vinn dan masjid, ou finn rat khoutba, ou bizin fer Jummah, pena pou fer Zohar. Si ou finn rat enn rakat, khoutba plis enn rakat Jummah, ou fer Jummah mem. Si ou finn rat khoutba, premie rakat, deziem rakat osi ou'nn rate, imam fini fer roukou dan deziem rakat, lerla kan ou rantre, ou rant avek niyat Zohar, lerla kan ou ranplase, ou ranplas kat rakat. Savedir si enn dimoun finn rat de rakat, finn rat de roukou, premie roukou dan premie rakat, deziem roukou dan deziem rakat, alor li pa'nn gagn Jummah, li bizin fer Zohar. Kestion swivant, kestion de la par de nou frer Haydar, eski dan so landrwa pena azan, eski li kapav, kan dan revey inn donn azan, eski li kapav fer lir dwa azan? Si dan landrwa pena azan, kan ou fer salat, ou bizin donn azan. Kan ou finn donn azan, lerla ou fer dwa azan. Me ou pa fer dwa kan revey inn donn azan. Imamat avek azan bizin enn dimoun pou kapav donn azan pou fer imam. Alor nou pa depann lor revey. Ou anvi donn dwa apre azan, ou donn azan, lerla ou fer dwa, inshallah. Kestion swivant, kestion de la par de nou frer Fayaz A. Salam aleykoum, enn kestion, ki biznes ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ankouraze? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ankouraz tou biznes ki halal. Pe inport ki biznes, e sirtou bann biznes ki ou pe kapav, vedir ou pa depann lor personn, ou mem ou pe zer ou biznes, sa se meyer biznes. Ou pe travay avek ou prop lame, ou pe prodwir kiksoz, sa se meyer biznes. Lanplas ki ou dimann sarite, oubien ou bizin depann lor dimoun pou gagn ou lapey lafin dimwa. Me tou komers ki tou mwayin pou gagn ou rizk halal, pa enn problem. Deziem parti, kouma nou kalkil nou profi? Li depann. Si bann kiksoz ki nou pe vande, li konsidere kom bann kiksoz vital pou lavi enn dimoun, bann aliman de baz, bann kiksoz ki dimoun bizin de toulezour, ou napa gagn drwa fer gro profi, ou pa gagn drwa abiz lor sitiasion dimoun. Me par kont, si enn kiksoz ki li pa konsidere kom bann nesesite de baz, ou fer 100% profi, 200% profi, pe inport, pa enn problem, parski osi lontan ou pena monopol lor sa prodwi la, pena okenn problem. Si dimoun la trouv ser kot ou, li ava aste kot enn lot dimoun. Kestion swivant, kestion de nou ser Maisara. Alor, li pe dir ki li finn rant dan Masjid Tawhid, li finn trouve marke lor enn ekrito ki ena kamera kote madam. Alor, li finn per pou donn so ti bebe bwar e li pa finn fer salat parski li met niqab. Alor, ki mo panse lor la? Sa ki mo panse, mwa, Allah subhanahu wa ta'ala konn plis, se ki bann masjid napa gagn drwa met kamera kote madam. Parski mutawalli enn zom. Li napa gagn drwa get madam so kamarad. Li napa gagn drwa get madam pe donn zanfan bwar. Li napa gagn drwa get madam pe alonze, oubien pe asiz dan enn fason, oubien bann madam ki met niqab, li napa gagn drwa obzerv sa. Malgre ki moutawalli la, li kapav fer gran gran serman, li pa pou gete, nou res touzour enn zom, fodre pa ena sa bann kitsoz la deroule. Si enn moutawalli, li gagn traka sekirite so masjid, sa ki li bizin fer, li bizin ki met enn madam an sarz kote madam, kan ouver masjid, kan ferm masjid, enn ou plizier madam, koumsa li kapav asir sekirite kote madam, inshallah. Kestion swivant, kestion de la par de nou ser Samim Taz, eski oblize met soset kan fer swalat? Pa oblize met soset kan fer swalat, me oblize kouver lipie kan fer swalat. Swa ou kouver ou lipie avek ou rob, enn rob ki trene, oubien ou met enn long tchous alinteryer ou lipie, ou met ou lipie alinteryer, swa ki ou met enn soset. Pe inport dan ki fason, ou bizin kouver ou lipie. Enn lekor enn madam, li konpletman awra. Al-mar'atu awra. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, enn lekor enn madam konpletman, li bizin kouver. Sof so vizaz e so pwagne. Si enn madam pa met soset, li fer swalat, oubien li pa kouver so lipie, plito li fer swalat, so namaz pa konte. Kestion swivant, kestion de la par de nou ser Liana, e li pe dir enn misie li pran kourbani, enn papa li pran kourbani, eski so garson ki res dan lot lakaz, e li ena so madam, so zanfan, eski li kapav pran kourbani pou li, papa la, pou so mama, pou so madam, pou so bann zanfan dan so lakaz, plis li inklir dan so lintansion sa garson la avek so fami, so zanfan? Normalman, li pa koumsa ki nou fer kourbani. Kourbani, li fer pou tou bann dimoun ki sou enn sel responsabilite. Savedir, si dan lakaz la, papa la ena enn zanfan ki dan, enn garson, enn tifi, pa ankor marye, oubien ena enn garson ki, papa la, li ki kontrol lakaz, so garson inn marye, me limem ki fer depans dan tou lakaz, li okip belfi la, li okip so bann ti zanfan, wi, la, sa par la, li inklian tou dimoun. Me di moman ki enn dimoun so lakaz separe, so lakwizinn separe, kourbani, li, li bizin fer so kourbani. Me si li pena mwayin, kourbani pa vinn faraz lor li. Kestion swivant, kestion de la par de nou ser Rose. Li dir li marye avek enn revert, enn revert ki ti enn Indou. E dapre li, li pe dir bann Indou, kan zot lakaz, zot fer enn servis, dan fondasion la, pa kone ki zot mete. Alor, so garson, so misie finn dir so bann fami Indou ki pa fer sa dan so lakaz, me li pa kone deryer ledo, tansion bann la fini pase pe fer li. Eski ki ena kit problem? Li, li bizin pran so prekosion, fer bann la kone ki li pa dakor avek sa bann kiksoz la. Me si bann la deryer so ledo inn pase, pa kone ki inn fer, diabolik, oubien ki servis inn fer, alor, li sers proteksion avek Allah, selwi ki Allah inn proteze, personn pa kapav fer li ditor. Kestion de la par de nou ser Yasmine. Eski, kestion anonim plito, eski enn dimoun, si li gagn zakat, e li gagn fitra, e li gagn pansion, eski li kapav pran kourbani? Enn par kourbani. Tou dimoun gagn drwa pran enn par kourbani. Me kisannla kourbani obligatwar? Kourbani obligatwar lor selwi ki ena lemwayin. Alor, sa madam ki viv lor enn pansion, li gagn fitra, aparaman, li pena, li pa enn dimoun ki ris, ki vedir kourbani pa obligatwar lor li. Me si li anvi pran par kourbani, li gagn drwa. Kestion swivant, de la par de nou ser Yasmine, eski si enn dimoun li koze pandan azan, savedir li pou mor san iman? Alor, sa se enn kiksoz ki fos. Gagn drwa koze kan mem azan pe done, pena okenn problem ladan, me selman li sunna, kan azan done, nou resit deryer muazzin sa ki li pe dir, nou dir parey. Me pena nanye de haram si kan nou pe koze enn koze inportan, e azan pe done, pa enn problem sa. Kestion swivant, kestion de la par de nou frer Jihad, e li pe dir, eski li permisib pou donn enn dimoun pou al koup lapay kann dan enn karo, pou donn so zanimo manze? Li pa pou koup kann la, zis lapay. Lor enn propriete prive, antan ki enn mizilman, ou napa gagn drwa rant dan enn propriete prive san permision so propriyeter. Parey ki si ena zoli zoli lerb dan lakour enn dimoun, pou donn ou kabri manze, pa vedir akoz ena zoli lerb, ou ouver so laport san so permision, ou koup so lerb. Ou napa gagn drwa rant lor propriete enn dimoun si li pa'nn donn ou permision. Sa ki ou bizin fer, ou bizin demann permision. Sof si li koni dan nou landrwa, be tou dimoun rant dan karo, koup lapay ale, propriyeter okouran, pa dir nanye. La, li pa enn problem. Me si ou kone ki bann propriyeter pa dakor ki dimoun etranze rant dan zot karo, ou bizin demann permision avan ou rant dan karo la, mem si bizin pou donn ou kabri manze. Kestion swivant, kestion de nou ser Medika, eski ena hadis otantik ki dir kan nou lir soura Yasin, nou gagn rekonpans koumsi nou lir 10 fwa konplet Koran? Pena okenn hadis ki koz lor la, pena okenn hadis ki dir sa. Kestion swivant, Kestion anonim, eski kan dimoun intekal, ou kapav fer de rakat nafil toulezour, ou dir Allah donn sa sawab la sa dimoun la, e ou fer donasion, ou dir Allah donn sawab sa dimoun la? Nou gagn drwa kan dimoun inn mor, nou fer bann bon aksion, nou dir Allah donn sawab sa dimoun la, sa aksion la. Me selman, li pa rekomande sa. Meyer kiksoz ki nou fer pou enn dimoun ki mor, nou fer dwa pou li. Me selman si enn dimoun li pe anvi koup enn zanimo, dir sa sawab la, donn sa dimoun ki mor la sa, donn mo papa sa, donn mo mama sa. Oubien li donn enn donasion, enn sadaqa, li dir, "Oh Allah, sa sawab la, donn sa mo mama," li gagn drwa. Me selman isi, ou'nn mansionn enn zafer, toulezour li fer de rakat nafil pou sa dimoun ki mor la, sa, nou pa sipoze fer sa koumsa. Parski la, ou pe kree enn form de ibadat, ou pe fer li vinn kouma enn lobligasion lor ou toulezour de rakat, sa li pa enn pratik ki koni. La, nou kapav, si nou riske, nou kapav riske tom dan bida. Nou pa fer sa vinn enn lobligasion lor nou toulezour, nou bizin fer de rakat pou nou fami ki mor. Kestion swivant, de lapar de nou frer Mohammad Eya, eski apre salat Isha ena kat plis de sunna? Koumsi li pe dir ena sis sunna apre salat Isha? Non. Apre salat Isha, nou ena de rakat sunna. Me eski nou kapav fer kontign fer nafil apre salat Isha? Wi, nou anvi fer de, kat, 10, konbien nou anvi nou fer. Me sunna, sunna mem, ena de rakat apre salat Isha selman. E kestion final de lapar de nou frer Hisham ibn Ismail. Li pe dir, "Salam aleykoum, ena boukou dimoun pe dir konsernan enn sheikh ki apel Sheikh Rabia Al-Madkhali. E ena dir ki li finn fond enn sekt ki apel Madkhalism. Eski li vre?" Sheikh Rabia, normalman, wi, mo konn li. E mo pa kone si pa lezot inn aprann, me personelman, mo krwar ki, dan lalimit mo konesans, mo tousel ki inn aprann avek sa sheikh la. Sete enn gran sheikh pandan 2 an dan mo fakilte ki mo'nn aprann, kan mo ti dan Madina, mo'nn aprann avek Sheikh Rabia. Sete enn gran sheikh, e zame li finn invit mwa pou rant dan enn group, e mo pa kone ki zame li'nn fer enn group, eski li'nn fer enn group ki apel Madkhalism, e zame li'nn invit pou swiv li avegleman. Sa ki'nn arive, ena bann ti lespri, bann swiver aveg, ki zot finn fer Sheikh Rabia vinn kouma enn profet. Sa ki li dir bizin vre, sa ki li pa'nn dir bizin fos. Sa se bann ti lespri ki finn fer sa, e dimoun finn gagn persepsion ki Sheikh Rabia ena enn group ki apel Madkhalism. Sa se lafot de bann ti lespri, bann swiver aveg. Me Sheikh Rabia pena nanye a fer avek sa. Kestion la, li kontigne. E dan lepase, bann savan finn flat li. Wi, Sheikh Bin Baz, Sheikh Albani finn flat li. Me selman, anmemtan, kan flat li, zot rapel li alord, parski li fer erer osi. Dan so bann parol, dan so bann fason azir, ena boukou bann erer ki li finn fer. E bann la finn flat li pou so zefor ki li finn fer pou propaz sunna, me li finn fer erer osi, e bann la finn rapel li alord. E eski sa sheikh la enn alim? Non, li pa enn alim dan le vre sans. Vedir li pa dan sa nivo Sheikh Bin Baz, Sheikh Albani, Sheikh Uthaymin. Me li enn spesialis dan hadis. Li enn gran sheikh dan hadis, biensir. Alor donk, li enn alim dan hadis, me li pa enn alim dan le sans ki dan nivo Albani, Sheikh Bin Baz, Sheikh Uthaymin. E azordi, eski nou kapav pran konesans avek li? Biensir, nou kapav pran konesans avek li, me pe inport kisannla. Ninport kisannla nou kapav pran konesans, si nou kapav konn distinge ant le bien e le mal. Selwi ki koz an akordans avek Koran ek Sunna, nou pran so parol. Selwi ki koz kiksoz ki kontredir Koran ek Sunna, mem li kapav Sheikh Bin Baz, Sheikh Albani, Sheikh Uthaymin, nou rezet zot parol. Imam Malik, rahimahullah ta'ala, dir, "Kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad." Tou dimoun nou pran zot parol e nou rezet zot parol, eksepte Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, pe inport Sheikh Rabia, pa Sheikh Rabia, ninport ki dimoun ki koz Koran, Sunna, nou pran so parol, nou pa rant dan sa lextrem ki nou dir, "Non, pa ekout sannla, pa ekout sannla." Wi, nou pa ekout bann dimoun ki so din baz lor bida. Enn dimoun ki li koz 10 kiksoz ladan nef fos, oubien li koz par so lespri, oubien li koz par so pasion, sa bann dimoun la nou pa ekoute, nou res lwin. Oubien dimoun kan ou trouv li so koze al les, so lavi al lwes. So lavi kontredir sa ki li pe dir, li pa dan din, li enn dimoun perver. Me selman li koz din, sa dimoun la nou res lwin ar li. Sa dimoun la kan ou trouv li pena din dan li, me selman li pe koze, nou res lwin ek sa bann kalite dimoun. Me enn dimoun ki dan din, e li pe koz Koran, Sunna, mem ou kapav pa dakor avek sertenn lopinion, me si so bann lezot kiksoz ki li pe koze lor laverite, ou aksepte li, ou ekout li, pena okenn problem si ou konn distinge ant sa ki otantik e sa ki pa otantik, pena okenn problem. Nou, par sela, nou dir zot, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.